pvili kinanya ngunambia ukaya ndjarumwa. Sha ngamtsungo hambia ukaya almuradi, tso préparer, ba kuna uka harumwa zidjoka udunga pvanu. Tsihundru mndru wa PNUD, dhwamana wa PNUD, yapvo wala wandru karitsika ushirikiana nao kihazi, kaudjua kaya rikawelewana. Donc, ngadjuzisa, e pvanu mndru adjo hudja pvanu, ngadjo shinda rielewane na mndru amando ye. Halafu ngupviro, hamdjulano habari. E pvahe, kadjarumwa, hangwamba ka almuradi, yaani, haina hamba kaya tsodjitayarisha sha kuna ukaya. Sha kana ngozo ntsudjua hindrini, izo zidjulwao ndo kaya, ka mfumo ula takia redjei Komori, ndo ula nde mfumo waka ulazima rirohe hula hudja hunu kwa nafikiri, laika lo 6 nde yahafa. Lo 6 yahafa. Lakini hunu, someka ifanyia ndrongo la, lo 11. Ndrongo la 11 ou lo 13. Basi gouvernement kaidjawa hata yapangiha na wala déjà ngwao aéroport. Halafu, e parapheur ikao aéroport ola akawisinya hula. Hula aéroport. Donc, izo, haizo, e sommet ya hunu, wakaufanya zila, wakandza waziye ula monano wapangiwa na zentsi majirani zila, udje waono kaya si wavumbua harumwa le jukumu la handza walatse, au handza wabaye wandru ye matso. Ho, wes, ikanga ishiliyao ngwadjudjuwao. No ngwadjuwao mana ntsu wavumbua madzina, inu mastehi yahangu nao. Sha ngwadjuwao ka ngamwadjuo. Apvaha ika ngapvo wandzo wa waonde, wamba ka, eba wa yakavumbulwa pvala harumwa ze ndrongo zila tsi ndawe. Pvaha ika amba ka tsi ndami. Halafu wala wadjo amba ka, enge nari pare salimu. Apvo ngamdjo henda. Mwenele kwa ziao, sha, so, yaani, mndru usaza pvahanu Tanzania. Mwenele, mndru usaza pvahanu Tanzania. Yo, si upvendza hao. Mkinike wakana tamaa zindrwadji. Au zila zaka wakati ula kazidjaka za watosha. Waridhisha. Wafikiri ukaya ika washirikiana no makatili na wandru warenda nayi. Bese, zadjo dunga pvala ngwadjo hundra ipvandre sha djumwa pvala na apvo waono nayi. Mimi ngamdjo mwambiani za saya, ka pvanu ngamumtsongao. Pvo wandru wesa zindrongo zila zisihisa, ngasi harumwa upréparer o msafara wa Farantsa. Mi ngami ministre des Affaires étrangères. Ngamwendo namwone directeur de cabinet, Mohamed Ali Soilihi. Pvala pvanu na undi halisi vacances. Donc, haini hali usiku yaka hwenda yakentsi yapvo, sitsaho fikira, sitsaho rai, sikubali sababu ka, wo ina rimhentsi yapvo. Bon, ngapvo ula ukasi nduhuze. Ngapvo na ukaya ngamdjo kaya nge na compétence. Apvo ye ngamvumbue le dzina, ukaya ye hatsaha yake raisi. No ndjaka hule naye kinduhuze, yaani sishangiria e candidature yahe, sha si ndjaka na mkataba hangu naye. Yaani pvakana wandru harumwa wandru wahahe, si wandziza ndjema. Ama Nurdin Burhani, vice-président wahahe wa Ndzuwani, na Ali Houmed Msaidie, vice-président wahahe wa Ngazidja. Wala wandru ikao, si wandziza ndjema. Sha mimi ndjaka na usuhuba wahangu na Mohamed Ali Soilihi. Sha pvo zadja yapvo, hata sa wala wasaya wadjo vumbulwa. Na yeye mndru wa waswiliwa amba ka Salim hamba hahuvumbua. Apvo gouvernement raka idjafanyiwa, sa kihesa hafu ngari préparao msafara wa Farantsa. Amwendo namwone Mohamed Ali Soilihi uka ye directeur de cabinet wa présidence. Ambaliyo ila dossier ya Farantsa, hauka ngami harumwa dereo la uka e serikali namna iliyo ndo idjoka ubalia ujumbe hudja Farantsa. Mohamed Ali Soilihi hula présidence ngunambia uka bo Sali, ze données zi change, ze données zi change, bo Salimu, ze données zi change. Ngamzambo kaya pvanu caméra ngayirengao. Donc, ngamumshenkenso. Ze données zi change. Ze données zi change. Apvo Mbeni ngadjo djiviwa na utseha. Ukaya apvo ngamtsaho mndru hila tengweni. Wasaya ndja vumbua, ye ngamumvumbuo kaya zile nde zanishoke. Pvanu yahundra, aha, obadi muhima unu, unu tsi wahangu ne mndru wola. Sha pvanu pvahana liyo ngono kaya wola hesa hende, sha ngamdjo baki no wadjo kahudja. Ile nde zaka undredjeza Mbeni, wandru wamba kaya tsi surmené, wasa, pokari bala, bali bala tsi, oka, tsi ndjia Idani. Tsende Mbeni tsi ndjia Idani. Halafu wandru wamba kari tsi surmené, kari tsi do dumbi haku. Zile zini choqué. Ngamdjo amba za saya pvaha. Ngapvo mndru parwa Saidi Hamadi Lagera. Amba Saidi Lagera. Wandru kahunu. Sha kaudjinika ukaye mwandzani, ndi mwananya Mohamed Takia. Halafu yaka hashindi haindjia harumwa gouvernement. Halafu Mohamed Takia pvala adomnika intérim, ezi zo zaka. Halafu pvala haka hasa hadjivaza ukari pvala yeye hapange hadja ke raisi. Ndrongoo mbili. Pvala pvo raisi hufa. Yende kina wahanda waparwa hula Beit Salam, wakauroha ne maiti hwenda Mbeni. Yakana place indi? Aka ministre wa finance. Halafu, mimi wakati ula raisi yarengwa, mimi ngami Ntsudjini ha zindrwadji. Mimi tsiswali, ile ika djumwa. Mimi tsiswali ya alfajiri, Ntsudjini ukaya, rela pvala ngandzo risihe Itsandra mdjini, harumwa hauli ya Habib Omar, haini djumwa. Donc, tsidungana na Mbaba Hassan, Hassaneni, mlamba député. Aka shofera hangu, kaulala pvadzima hula Hamramba. Na iyo bahati, kamba ndjaka na telefoni. Apvo ritsodjuha, uka ngarendo raswali Ntsudjini, rero haya pvo rendza tu harumwa hauli. Dua ya, wakana si usoma ila Hamzia, Burdayi, wala wakaburi al Habib. Basi, ngasi pvala harumwa mazamu ya Mwinyi Bahassani pvala. Msiri tsaula ula upareni. Pvala, Said Omar Abdallah hazishwa pvala. Mwinyi Baraka. Na mbaba wa Ali Swalihi Mtsashiyo hazishwa pvala. Na usiku Ali Swalihi yakantsi yezi, karidungana rende pvala, rikawomba dua. Donc, itsoka hama shabaha, raswali. D'ailleurs, kana mze wahatru, Saidi Darusi, mhuu wa Mufti al-Jamhur, mhuu wa Tahir Maulana. Saidi Darusi, rishiliana pvala uka ngaridjo mbaliya harumwa le gari, rende naye hula harumwa ye Burdayi. Basi, ngasi pvala pvo kaburi dju, ngarombao ze dua, magari ngapvirao, yabaliya, pvala karitsudjuwa wala baliya indrini. Halafu, ambulance, ndini, Abdallah Mbaye, pvili yapvo, Ali Abdallah, Hassan Harun, halafu uwo Said Lagera, nde yaziya le gari, yaredjei dingoni, yanamba kapashiya ba Taki hafu. Basi pvo, halafu sisi rindjiya. Basi pvo rawaswili hula dahoni Abdallah Mbaye, hula maiti yakahwenda idjo kahosiwa, Said Lagera, Mtsungu hamba ka, apvo namunipishiye mbapvi yinu. Namunipishiye mbapvi yinu. Ola nde mwananya, ola nde mwandzani wahe. Sha yeye katsona ndrongoo ka, ari pvala yeye, apvasa isa hawaswili daraja ya uka raisi. Halafu wandru raha kadjosa. Kadja pvaza, nde wamba ka ngarizihao, namnadje, Mtsungu hamba namunipishiye mbapvi yinu. Namunipishiye mbapvi yinu. Wono mbapvi yo, namunipishiye mbapvi yinu. Angalia. Halafu si eshelea uka ngasina, rikana kadiri ya ntsu ndraru hata nne, raisi nge pvondze, sikahwenda namwone uwo Said Lagera ohahe pvo masihu, ha ndrongoo za paka ministre wa finance, ha ndrongoo za uharakisha ze ndrumio zahe mission. Sone simparisa na wandru wane wazungu, mdzima mndru mzade. Uwandru ikao wa zipvenu hando ndondo, uka uwaka harimwa mission. Halafu yeye nde yawadjereo. Na harimwa wane wao mdzima, haundi yahesa nge Komori, hadjirende uka ye mndru wa ndrongoo za loteli. Halafu pvo ya, na waswili hula, mi nje, yaani, ndjaka ulindwa ha rendez-vous, sha ntsoka hwenda ha mndru bani hangu. Basi, ola yanidjuwao, pvo yaniona, hanyamiza pvala, handza ike pvala ntsamwona. Donc, wala wandru ikao wakahudja he mission ila mkapvapvo. Ngamzambo kaya izo ndrongoo za wandru wanu waili, zidjo handza zidjulwa. Zidjulwa, ngamvumbuo, tsivumbuo Mohamed Ali Swalihi, hizo yanambia, kaya zila, yani, tsitsauwa zila za wandru wamba kao ndo wandru huze, na ndrongoo za autopsie katsuzandza, nini sono katsudjuwa izo wambao. Kapvatsi tabu. Sha wola, ai, wola hok, so kantsi pvala, tsikana funvu, za handani. Za pvili, pvala hula Komori, wakati ula ntsudjuwa pva, harumwa ze poste pia za baada raisi, kapvadjaka poste weka important, puissant, hama directeur de cabinet wa raisi. Ça, c'est le poste le plus important. Haina mndru ya waswili pvala, ye ulindwa na uka ngena uvu wa hezi. Yani, ye mndru wa hufa sababu ya yezi, au ye mndru wa hwenda badala ya he raisi. Yani, rangu wakati Ahmed Abdou wa Mndzuwani na Ahmed Abdallah hata zidje, ha? Basi zile za Mamadou Kaya, ze données zishandje, ngamzambo kawanga wandru wadjo tse hata, mbeni wayona. Uwo wakahamba, ze données zishandje, usalimu, ze données zishandje. Yani, ngoni ramvayo ka, hesa hamba na wendza shonga, wakaudjibiwa na za hundra, za rihundra zila, haufanya ukaya apvasa, ola hesa hende apvasa usisi ndo ridjo kudja. Apvo ngapvo wasaya. Sha, ngapvo, yani, pvala pvakana assemblée. Yani, kapvadjaka ndrongoo harumwa constitution yambao kaika raisi afu, ye yadjo kana intérim, ye udjo ubadili sirikali. Non, au contraire. Yambao kaya kana udjuwa urenga décision ya utsambaza sirikali. Harumwa ye constitution. Ye intérim ngayi organiser wa élection. Ba. Apvo ngapvakana wandru watsoka hwenda mbio, wende madéputé wafanye résolution ya u autoriser, ola wa intérim, ya tsambaze sirikali, yafanye sirikali ndja. Ola pia ngaono ka ngadjo indjia. Basi baada ya zifanya, wandru wala pia kapvatsi hata mdzima ya indjia. Nana Imam Ahmed Ali Swalihi nde kina wahanda hudumbiziwa. Said Mohamed wa Said Hassani, secrétaire général wa gouvernement, nde kina wakautola hama watoto wa pewu. Izo pia ndapvo walo wa Mbeni. Na inu yezi yakana wandru wa Mbeni, yarengwa na mndru Mbeni, yatrendea mndru Mbeni. Halafu wala wadiwaza, kadjafanya uvu, kadjafanya ghera. Ngono mbapvi yao? Ya shahao, sha watso indjia ha uzulufu, wande watsuha ze nguo. Yaani, wandru watsodungwa, kao, haini mndru Mbeni natso, hata mwana hangu, mwana Said Sharafa, wo mna Hindini, yaka hula présidence, paro atadhima, watsomtowa, kaya, uwe Mbeni, na mumtowe. Ngapvo tsuo, ye ndugu zangu, na pvwende kina wamboka wandru wataki na indini hata pvo, pvadjiri ndrongo baina hahe naye taki hamtowa hazini. Donc, taki hufariki kadjaundria hazini, halafu yende kina waka, wende, oh, asi sirikali hufanyiha, zende kinyume na izo waka ufikiri, unu waroha wandisa udeya ile sirikali, na wo ndo wayi encourage na indini. Yaani, zinu ni zatsongeza wandru wa mandasi, edi la guerre. Naam. Said Hamad. Ne namna ze ndrongo zilo hurendeha, ne heli yakaya, no wandru ikao ndo nakana mparisa nao. Basi, pvo zila za Mohamed Ali Swalihi zani pvwa maswa. Na indjia idani, Mbeni, wandru wamba kasi surumene. Basi harimwa le pandza lila, e Said Hamad uwo, Said Laguerra. Said Laguerra. Harimwa ntsu mengo mine, haini tasi yado hudja Mbeni, na utsindza ze Mbeni ka wandru, hari pvala yenda alona mswiba. Watsongo hudja pvala mazamoni, wesoma ze hitima pvala. Honeso ka, yende mwananya mhuu, halafu tena hadji déclarer, hadji proclamer, yende yaka président par intérim wataki, apvo nge haharaya huredjeza le gari, haharaya uredjeza la clé ya hindrini, pvala yeye nde raisi. Apvo nge hata zidja za uka ende afanywa izara kwa. Yaani, apvo nge namdjuwe ukaya, ndrongoo zinu, djumwa izo zishangaza wandru, sha ngapvo wandru waghafilihanizo, waulatsa ze akili. Waparihana na alama mandi izo zionesao ukaya, o wandru wautsaha watrendeziwa wambe izo wadjuwao na izo. Usiku ye raisi waye yakauredjei. Yafe masihu. Basi ngasi aéroport. Andzo rilahiki. Mimi, ami waziri wa ze habari za pvondze, woyi halawa pvondze. Raisi. Asi, si wandru wahwenda ramlahiki pvala harumwa ye avion. Said Laguerre handziya. Handziya ntsikurubiye. Raisi. Okay. Izo ngamzivurizo ha namna ya ulemevu, ili ziendjeze harumwa wandru walo harumwa ze tabuhithi, ike iyo ndo mtsango wahangu. Haniziya, yaani, mi mndru wadungana naye, rende harumwa mlingo, rilahika na baka, utsidje, utsidje, utsidje. Mwandzo wake waeshe, ngapvo wambao ukaya ola raisi hosiha, sha ola Said Laguerre hamwangalia namna tsiyo. Awezo zisa. Waziri. Ngapvo wambao ukaya, pvo yaredjeyao hunu, yapvira Dubai, ngapvo wakaumlaulia pvala, wadjuwa ukaya nguhoziwa na ledingo. Uwo El Amin wa Mkubwa. Hamba ukaya na mziye omsafara unu yende lapitali pvanu, ende afanye contrôle. Wandru wakaya apvo wona yamba kano kaidhuru kairi continuer voyage. Ngapvo wambao uka harumwa avion iyo wiyo, pvakana mndru yadjihudumu yendjia harumwa ze élection habaliya ze poster zahe campagne. Ne ze fulana zahe campagne. Wala wandru wadunga no msafara ndena. Yaani wewa hadja harumwa msafara mdzima na avion ndzima. Pvala ngapvo, waziri, Ntso ndi hanga mi ndziani na ndrongoo zanishangaza, ukaya ihula lau ndjakana telefoni. Ula hamramba. Sha mimi ndjaparwa, ngamdjoka, mimi ndjaparwa enamna Said Laguerre yaparwa, au namna Abdillahi yaparwa, enamna Colonel Azali yaparwa, no apvo Colonel Azali pvo yahadja, haono zila, halafu atsoghibu harumwa dakika 40, hata 50 dja wandru katsudjuwa iho yakaya, mkini hakauhadisi na wandru nde yadjo redjei. Izo pia, zo ndrongoo za, bon, ola mdzadze pvahe, mdzadze hatru ola, mwahula Salimani we, Hadidja. Mba ndrongoo ya ndani yeshelea akaza, ze immeuble zipvahiziwa haraka, zipvehwa Salimani. Rail ya meeting Beit Salam. Lahandani, mamseka tsundjar me madaho mera. Sha hawuzisa djuwe, omfo wa taki. Olo omfo wa taki, wandru wendji ngwadjuso masuala mwindji hakuyu, idi tsena waishiya, baadhwi za témoignage, razifanya, baina ya hatru ni madhwamana ikao wakafanya hazi, wana almarhum Mohamed Taki Abdoulkarim. Halafu hakandza djuwe, namna hindrini, omfo wa taki, wewe, Abdallah Mbaye ikao, nde dhwamana waka représenter famille yahahe, waka déplacer corps, hani la corps ya almarhum, hola Beit Salam, ho waswili Mbeni. Ye omfo wa taki, ngono kutafsiri hindrini, ye omfo wa taki, imba udjuwa wewe, omfo wahahe, hindri. Ila haulwaya, ila baada ya hafa ukandza huzimera ngu hindri. Watsuhime daula, hakola raisi wa daula, wa déplacer kwenda Mbeni, sha wakarumia ha titre ya dhwamana, wahe famille ya almarhum Taki Abdoulkarim, hamdéplacer na Mbeni. Mbili, waonesa pvanu kataka hosiwa, wa siku yo uwo, sha nde famille yahahe, hapvo ze hula ro pvanu, mze wahangu, Birma Madi, ni mwananya, sheha, aneleka ndzarudju, omfo wa taki, yafa namna hindrini. Ye ndizo, mana zamba ukaya hapvo ndzoni ila hadisa kweli, ye unika tafsiri hindrini wewe, mwinyi wa Abdallah Mbaye, ho déplacer corps ya taki, waswili Mbeni, marahaba. Upande problème ya swala pvanda inu, ngapvo déphasage baina heze génération. Wakati kiswa ndziro yajiri, ze ndrongoo zajiri zika wadhwihi, Sha baina apvo na pvanu maha mengo mingapvi? Maha 20 na. 20 na pvanu ratsi 20. Watsuka wazalwa ngo maha 15, wakana maha 15 tsuka udjaza ndrongo, wakaze 20 yapvo, e balibala nungiyo. Le suala linu nkado fukare nuziwa olo. Montsi, ndjaka ufanya hazi mi naye, wala ndjaka Beit Salam. Sha pvo yahafa, waka udjani pare, waka udjuwa ukaya mndru yehifa, mndru rengwa no wenyi. Tsi bahi, hwenda Beit Salam, tsi hundru Faruku wa Taki yapvo, akabali. Wo nde wali wa Muhammad Taki. Président Taki. Na mndru yehifa, e wali nde ujere, e kiislamu ne kimanga ilo hunu. Apvo nge randzi Faruku hakaya apvo, wo nde ya lazimu ado uzisa ndrongo dja zinu na tafauti hama nda zinu. Sha haswa pvo nde masuala pvo nandza ike ripvwe ngawo. Montsi, ngapvo ze tabuhithi, siraka u mwaswili yapvo, uka haulwaya. Enga nyima kwezi, ila washaka. Tsizidjibu harumwa France Inter, nkado ndraru, harumwa ze ntsu mbili za hele tanga. Tsena pvandza djindji, ngari confirmeo, uka haulwa. Ibaki, e habari ya autopsie. Mimi tsikatsi demande. Nenge mbuliya ye ze informations za hanyu za he émission yangu ya Dingoni, iswale niredjeyi tsena, na ketsi mwananya heza ritsanganya pvanu leo, sha ngasi tayari ridjibu. Ngone shihashiliyo, ngasina shihara hananyi, izilo swiri ngaridjo djo usiku, hali zeno ngo zindzadje, kena ukiri. Wakaze dawa za duna zo zindji, ngizo na usiku ngazidjo ulayi. Ngizo na usiku. Sha ngazidjo ulayi uka haulwaya. Kena ukiri mwanadamu, yala msafara yadjo usiku uwo. Ngwishiyo, bon, itsoka kadja tapala, kadjaka na ndrongo zangu ndreso ya rwashawiri sha brusque utsozi ya écœur bahi ya pvatsina mtapalo. Iyo, kaitsuna ndrongo zindji za ufikiri tsodu tsoka, ngapvo zadjiri. Zitso naturel. Bon, hwenda Mbeni, na mtafadhali mwelewe, ukaya ndjadjo djo urenga e corps ya Mohamed Taki ho Beit Salam, nende niyo Mbeni ke ngapvadja ka ruhusa. Minhum de consentement yahe mwana hahe yakaya apvo. Mwana hahe, wona demandé autopsie, yatsu rakantsi pvala wakati ula, tsimpoze question, tsabarenga zidhwamana zaho ba ngawe pvanu ngawe bali. E autopsie ningo no, hamba mbaba, ndo namba uka kazirendwa, mbaba hahe. Donc, ritsifanye. Tsamba yerenga ze décision ba mdjo soutenir. Harenge tsimsoutenir. Basi ika utsesa bo tengwe, wakati ratimizo hosa, raranje corps. Nenda pvo barazani hangu na mndale tengwe kulilo pvala lontsi. Tsiwambe uka, ai, e pvanu nganyi, pvanu kamtsi Moroni. Pvanu karina udjo udzihara mwe djarenga décision yatrangaziwa, ne décision kena udjo rongwa Mbeni. Pvanu tsifikiri nganyi Moroni, ngarilindo mndambi usiku udjo kaudziha. Ako izo za sirikali izo. Ushi, ula ndo wakati waka udjo harohe. Basi ngamwambiyo ne ho swali swala linu. À 100%, wandru wakandza rifanye autopsie usiku wo ne ntswa pvili ne ntswa raru. Nde ma adversaire wa Taki. Donc, tsizidi uhelewa ndo e point de vue ya he mwana ya Faruku, tselewa ndo ka kweli rifanya ndo bura. Hukaya nde ma adversaire. Ntsuvumbwa mndru ba ketsi muhimu. Sha wandru ikao waka hwenga Taki, ndo wandru wasalengiruka kena ukiri, wi mndru wa daula, wi djaula, à 100%. Ha faida hindri wadjo ihundra. Ah, yo suala ngodjo uzisa. Ba ngwalo na mo. Sha i muhimu tsena. Mwelewe kaze ndrongo zine suala ine kaze pvanu, rilinde wa usiku hawo, rudjo ka usiku ngapvo débat ngariyambao. Ngwishiyo. Mwanashe wahe Muhammad Kafi wa Abdul Karim, hundri hapvondze. Haka udje ntswa pvili pvo tasi. Hamontewa kiasi ya umonte uka tsirende nayi autopsie na izo. Hadja nundro ndani, na pvala rilimite ze visite za e corps, yahe température na izo. Hadja na usiku no ndrongo za haudziro. Msodju so, msodju tsamba ingara Faruku ba nge yapvo, mwende mwarenge décision baraka zidjapvira. Na pvala tsirenge précaution, ezo mbuza udjo urenga damu na produits ndo adjiri hamisi, tsizibaliya, zifanya mezi shenda o dahoni hatru. Ishile ikanga rizifanyao, zishiwamba kazitsi, rizibaliya zikapvo. Tsena tsimwambiye uka ika mwishiliya na ngwandzo rifanye autopsie raka zidjapvira, ezo mbu ngizo no mshana. Ba, handjiya pvala, bakiye naye, ba harumwa pvandza la usoma ze dua na izo, haroha kwadja manongo. Pvo nge pvanu habari yaho ka ngapvo décision ya urenga, iyo yahe mawali wahe mfu, ndo walazimu wa décider. Ngoshiyo, hata tsi suala ya dingoni pvanu, Tsiwarengo exemple ya Yasser Arafat. Ehe, Yasser Arafat bale autopsie ifanyiwa, haulwa ukadjolwa. Swali. Randzi ifanyiwa, wandru wakata shawiri, wandru kwanu djo hamba kadjolwaya, no autopsie hamba kadjolwaya, iya burundu conclusion. Kina ukiri ke Taki kadjolwa, haulwaya, haulwa ni ndo. Wandru wa pewu. Watsuhandze ntsi ya Komori, wakati ndayi. Wandru wao, lazima ngwadjo pvenuha. Sha ika rikata shawiri rifanya autopsie kao karitswi, baada tsika ufikiri karina hwimiliki ze laboratoire izo tsi zahatru. Apvo ye résultat tsodje toloka hafu naturel, rika obligé ritsi amba holwaya za radio do karo siku razidju. Ani ye jeu ya ufanya autopsie, ika ujouer contre. Ili idzihe okafu. Okana, wabari lo hule rifikiri. Erdjo pvehe autopsie ze, le marjo zibe harumwa laboratoire yandru. Tsi ndayi. Suala. E garantie ya ukaya, idjofanywa ha ukweli ndahu. Weshi, ngaridjuwa ola acteur mahunu, entsu ema héritier yayo wakandza wafanye, watabuhithe ukawe, mwana, Yves Montand, Yves Montand. Yves Montand, eza djirindi. Wala warithi watowe shubuha, e koro yahe, ya mndru mndru adji, na mweshelendo, e koro ya mndru mndru adji nde atolwa. Yendo harumwa etabuhithi, e koro ya mndru, mbaba mndru mndru adji katidjoka mbaba waoyi. Na izo wala wademande autopsie kwadjadjo zimaîtriser. Ngoshiyo, wende washinde wadjo kale kaburi ndeli, hatolwa pvanu. Izo we hantsu kanga bo uadilifu na izo. Uadilifu uwo, ngo mshashi harumwa ye dunia, na karadjo shindo maîtriser. Shi suala inu ngedjao, na rikena sukuru bwede, ba hizo ndrongo zinu, ridjo rantse shihaya, rike djumo lenge ya itaratibu ridjo djuwa, e yafanya ze twabia mbi zila ndo, kwa twabia mbi zangamiza entsi kao tsesi riwasuli harumwa mahala madji. Suala tsena likingi ya hainu wilo, akandza djuwa ukaya harumwa mfuata ki ukaya, yo paro fikiri mbapvi, harumwa za ngozi, yo kaya utuhumu wandru, yo kaya mlo wataki, wandru kadha. Ye baada ya hafa, holiho mkaribu naye, wani wahe famille. Uparo dja fikira, uparo wana hahe. Awe mdrumshe hahe, ya poser plainte harumwa za ngozi, harumwa inconnu. Yumkinishiha, mdru aposer plainte contre X. Uparo fikira za ngozi inu, hutrendewa o famille hahe. Au wewe wawe bele fikira inu, au tsoda zabahi, baada ya hafa ndo wadziha, ngarishiyao zibalbala. Ye leo, ikabu hawanu. Le suala pvili, ngwapoze plainte ya utsaha wadjo mfuataki, wadjo saidia mazara ngozi inu, harumwa document inu, ili watsahe tabuhithi wadjo heli taki hafa kono msaidi maraka. Naam. Na si karina urantsi hwamba haulwaya, hata usiku ze preuves zidjo parihania. Eka ngarilawao hunu dunia. Ze ndrongo zinu zihantsi uka haulwaya. Ngarizi confirmer. Wadjo dunga, wadjo do tabu. Ngudjo djaliri kena mori djuwe sisi. Shike tso karilawa no ngarizingarao ndo ka haulwaya. Inu djo kandza rambe uka kadjolwa na bale preuve yadji. Apvo wadjo ka uririthi, ngwadjo urithi, nini, hauli iyo, ni mwaha zido hambwa. Na kena ukiri pvake mwaha, hauli iyo ikeke fanyiha, hauka apvo ngatsu ka ngarimenyo ndrongo. Kiasi ya Mohamed Taki, ika ulazimu ike ngizo zindji, sha hulo ka pvake ndzima, ndo wakati neze mishtikala na izo. Monsieur Abdallah Mbaye, ngamfikiri ukaya huonesa ndo harumwa masuala. Ewa, ngapvo ya lazimu wambe. E plainte s'est déposée. D'accord. Ngapvo juge ya chargé ne dossier iyo, Mohamed Youssouf. Handisa hazi, yapvo ngamwelewa uka yo tsi ndrongo nyangu, sha i plainte idéposéwa, idéposéwa ni ndopvi, mwambi ke plainte idéposéwa. Ewa, sha. Ingo bari ya, bari ma ye plainte yo, antsi bari ya. Hapviri hende hula Beit Salam. Pvo yahenda, hende hamba ukaya, almuradi mndru atsimkome, lazima pvafanywa autopsie. Lazima pvafanywa autopsie. Said Said hamba ukaya kapvana udjuwa pvafanywa autopsie. Yo tsi kiislamu, yo tsi. Azali pvaye, hazamba uka non, non. Yo, e sirikali ndo wadjo urenga décision sha tsi ndanyi famille. Baada ya wana ishaji wala wo waroha. Azali hapviri haroha, Abdoulaye katsudjuwa hende ndapvi. Pvaye Said Said haroha, Abdoulaye katsudjuwa hende ndapvi. Sha Said Said haredjeyi. Pvo Said Said haredjeyi, waredjeyi hadisi lahe autopsie. Pvaye Said Said hamwambiya uka apvo, kapvatsi tabu haridjo djuwa rifanye autopsie. Tsi hale Azali pvaye hadja. Ola Azali pvo ya hadja, hadja wondro harumwa e madisi yala, Apvo nge apvo ridjo fanya autopsie, pva wakati la Azali yakubali, apvo lazima ndo wafanye autopsie. Pva Abdallah hadjeleza uka, apva karitsu fanya autopsie. Eka pvanu mwisa mkahebla huzise ke sumu ngedjo hone, hau kena honeha. Mwisa mwambilwa uka kena honeha, apva karitsu fanya, aritsi ngore kalipinda rendzatu. Harengele le gari ya mtru yamba, nambale rendzatu. Donc, ondo pvanu yakadhwaniwa ka, yeye mana amba katsuandza pvafanywa autopsie, ndapvo yatsuka handza sumu yone. Pva wayi pvabulwa enquête, ye juge d'instruction yaka désigné ndo yi Mohamed Abdou, le procureur leo, te Mohamed Abdou ho Ndzuwani, hamwarete Said Said, hawarete, hawamete en garde à vue. Haukaya yundri, haukaya pvaroha 400 millions ho trésor, zaka ulipvwa ma mercenaires, waundriha Komoro, siku taki yakahufa, walalo ha Said Said. Ikao ye mission eyawao, ndo ka eka Taki kadjendo Espagne, ngwadjo mdescendre Komori na Salim. Eka hendo Espagne, apvo ngwadjo descendre Salim. Ye mapesa kawalipva 400 millions, pvayi Mohamed Abdou pvo ya mrendini ila wanu. Kwadjashinda wa justifier mana ze 400 millions zaka henda Belgique, hawamete en garde à vue, Abassi Djous nde intervenir ya clôturer dossier. Mohamed Abdou nge shahidi ngena mo, hamwambia Abassi uka sisi ho clôturer dossier inge tsina tabu. Sha mimi, Mohamed Abdou, ntsulindwa nke raisi. Sha eka karidjafanya dalo pvanu, e maraisi wadjo dunga pvanu piya ni mndru zotso mhundra. Donc, yo nde mana Said Said na Mohamed Abdou Mani waishililiwa, sha woyi Mohamed Abdou ya wahiya wamete en garde à vue. Omulwa wa Taki, ula uhudumulwa wakati mwindji. Haukaya mois de septembre, oharumwa ye Assemblée Générale des Nations Unies, Taki ladhimu yende, pvapangiwa mipango na wanu Hilali. Wahudumu sommet yaka Bruxelles, yadungana ne période iyo, ya uka iyo eka muhimu, yende he problème ya Ndzuwani, apvo yaka ngwendo yaone madhwamana wa kieurope wa intervenir. Donc, harumwa Salim aux Nations Unies. Kadjenda. Pvahe Salim pvo yahenda hula, Mandela hamwambia ka e président hadja. Hambia uka non, président kadjadja nge Bruxelles. Pvahe Mandela hamwambia uka c'est dommage, c'est regrettable. C'est dommage, c'est regrettable. Oharumwa e marge iyo, e numéro 3 wahe CIA, hamtsaha Salim Himidou ka ngamwandzo nionane nawe de toute urgence. Haonana naye, haka pvadzima ne dhwamana wahe département Afrique, o secrétariat d'État, wani ya les affaires étrangères. Wakaulila pvadzima, wamba mahadisi yao. Bahi, harumwa e mahadisi, e numéro 3 wahe CIA, kadondaru, harumwa e mahadisi haredjeyi uka, epvala hudjuwa uka Basha kadjafa crise cardiaque sha pvala liswa sumu. Ba ipvo ya redjee mara ya raru ndo pvanu Salimu ya juzi. Ka pourquoi pvoko karitsu amba hadisi za Nigeria. Wa ya redjee iyo hena wakati. Yoka Basha kadjafa crise cardiaque sha haliswa sumu. Baada umonano uwo ye ministre des Affaires étrangères wa Allemagne haka urecevoir ze délégation ne ma chefs d'État africains ho ambassade ya Allemagne. Bahi baada wende, watimizi hampara Salimu. Hamba uka utsiredjei Komori, rawe djapvira Allemagne. Nandzo uchanger itinéraire ya, il faut absolument nuone rawe djaredjei Komori. Basi, Salimu habadili ye itinéraire, hapviri Allemagne. Bon, hende, redjeye mahadisi yahe Allemagne ne Komori wakati wa hale. Halafu watimize mahadisi yamwambiyo ka c'est dommage, karina paro onana tsena. Hamba c'est dommage, pvo yaka karina paro onana tsena. Donc, Salimu hashangaa, pourquoi ritsodjo onana tsena, uko ngapvo continuité de l'État. Salimu yaredjei, hafanyi attaque ye compte rendu. Ya uka nge ladhimu uziye misafara. Ba, ngapvo ndrongoo zi préparewao. Ba tsambilwa ndrongoo kadha, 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 tsambilwa mahala kadha, ndrongoo kadha, ze ndrongoo izo kazi. Na pvanu ze ntsi nkuu zo hambiliana. Taki amba uka usiku nguya umbiwa kotsino kamrata wa fita tawabu Salimu. Yo ndo pvanu Salimu yadja undjila wa Mbeni. Yamba namdjuwe mwene mwa mndrongo zitakia ziye misafara. Be mna mbatu buwa. Donc, iyo nde yaka wa accélérer omulwa wa Taki. Taki nge ladhimu yafe kabla yahe sommet France-Afrique. Sha holiho ye constitution ya Komori yamba uka gouvernement kayina kaudjo badiliwa. She président par intérim ngu baki. Apvo Taki ye hifa ngandzo Salimu yafe. Taki ka hafu ngandzo adunge na Salimu. Sha ika hafu aye she wayi ngudjo djadja mbe zinu. Raka mener enquête interne. Rihundro ka omsafara horoha wa Taki, haroha kangwe ndo Turquie yaredjei. Pvo yenda Turquie, yundi yoka katso harumwa e protocole. Hauka kadjalalikiwa. She gouvernement pvo wambilwa uka ye président Mkomori hadja waka wa arranger ye protocole yahawo wamu intégrer. Baada hende watimizie bundjilio, hapveshewa message ni Mamadu, ikao ndo yaka directeur de cabinet wahe. Hamwambia uka ika uroha Turquie nge ladhimu wende Espagne. Ba, ngapvo ma investisseurs iho wandzao, wadjo andza wahule hydrocarbures, no wafanye na ndini za l'hôtel, no wadjo andza wasinye convention. Apvo nge kairupvira iho, Mamadu nde yawadjire avion, yakaurenga Taki Turquie, hwenda Espagne. Wakati yo Abdallah Musa nde ulo TPG, donc Abdallah Musa nde ya débloquer mapesa. Donc, kazidjapvira en conseil des ministres, omsafara wa Taki Turquie wenda, sha utsopvira baina ya directeur de cabinet ne TPG. E baada apvo, Taki hende, hahundrana na wandru wararu. Sha mdo uka radhi ntsina wanike madzina hanyu. Pvaka wo wararu wa nationalité française. Emdzima ye origine ya Syrie, emdzima ye origine ya Belgique, emdzima ye origine wa Maroc. Kapvatsi ka Mkomori d'origine.